Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 11 tarík Me 2024, cónibaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Bangladecór zobinor Ruáingga ókkolólla buli US or modot. Indiyar bidec wozir loi Bangladecór Praim Ministar mocra, Ruáinggar decór cántir. AK Midiya hoóde ibár torfóttun Ruáinggare Bengili estemal gorí aiccé dé nolla buliyóre 30 Ruáinggar tonzimor elan. Mondu cóoror hañsé hañsé asé dé Natala Mokfarare furat diyé militarir kounsile. Hóboror tofsil. 2016-2017 mazé militari kounsile dó NLD ye miliyóre Ruáingga koumor uore jinosaid gorónor zoriya 10 lak foijjonto Ruáingga Bangladecór zobinor uore sára loiyé dé ítaralla buliyóre din bodin US Amerikar torfóttun bála torika loiyóre modot gorí zai aiyé dé enalla buliyóre dec duniyair torfóttun becá-becí cúkuriya adai goré diyó asé. Bangladecór zobinor uore asé dé Bácancór dhiyar mazé Ruáingga ókkol asé dé ítaralla buli Amerikar torfóttun US dholar 30 miliyonor uore modot gorí giyé buliyóre yó hoiyé. Ehónor thaimor mazé modot gorí giyé dé ítarar sáf fanir dó gar aramiyotor lá dó gar cántiyolla buliyóre endilla modot faibálla buli US or torfóttun thiañ endinore modot gorí giyé dé buliyóre yó hoiyé. Bangladecór Kos Bazarot asé dé Ruáingga ókkolólla buliyóre US or torfóttun bála torika loi modot gorí zaibou dé za tákibo buliyóre yó hoiyé. 2017 lótiyóre Amerika US or torfóttun 2.5 biliyon foijjonto thiañ ókkolóre Bangladecót asé dé Ruáingga ókkolólla buliyóre modot gorí giyé dé dó kissú Bangladeci manúicolla yó modot gorí giyé buliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé US riport. Bangladecór zobinor uore Indiyar bidec wozir Bena Kawatra hoóde ibá endilla 10 tarík Me 2024 or hálotor mazé sófor óiye dé ibár mazé Bangladecór Dhákar mazé cántir tóror loi mocra goijjé dé ibár mazé Bangladecór Praim Ministar Cék Hasina dó Bangladecór bidec wozir Dhaktor Muhammod Hasan dó endilla Bangladecór raijjo wozir Masud bin Mumin loiyóre cántir tóror loiyóre mocra gorí aiccé dé yó asé. Endilla bála torika loiyóre Bangladecór zobinor uore mocra gorí aiccé dé ibár mazé Indiyar torfóttun cántir tóror loi Ruáingga ókkolór uore báfi sinti zaibou dé enanot dó Ruáinggar riparticonor babote yó Indiya loiyóre Bangladec loi bála dustiyanar sáte Bormare hoói zaibálla buliyóre yó Bangladecór húkumotor torfóttun Indiyare hoóiye dé yó asé. Bangladecór zobinor uore asé dé Ruáingga musolman ókkolólla buli bála torika loiyóre Indiyar torfóttun báfi zaibou buliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé Bangladec riport. Arkanor zobinor uore AK Midiya Laif hoóde e pec ibár torfóttun becá-becí Ruáingga musolman ókkolór uore Bengili hoiyóre estemal gorí lekí aiccé dé ítalla buli 30 foijjonto Ruáinggar dhaáiyor torfóttun hotábattára nelaiyóre aiccé dé yó asé. Arkanor zobinor uore lamba thaim foijjonto táki aiyér Ruáingga musolman ókkolór uore din bodin Mogor midiya ókkolór torfóttun Bangili hoi aiyér dé enanore joldi tú joldi bondó gorí zaibálla buliyóre 30 Ruáinggar dhaáiyor torfóttun elan goijjé dé yó asé. Endilla Ruáingga nohoiyóre zodi Bengili ar matta estemal gorí aiyér dé óile endilla midiyar uore Ruáinggar dhaáiyor torfóttun dec duniyar mazé bisar tulí zaibou dé enanot dó endilla Ruáingga musolman ókkolór uore naforoti ókkol AK Midiyar torfóttun lekí aiccé dé enanolla buliyóre endilla becá-becí perecani laiggé buliyóre yó hoiyé. Mog bagir torfóttun din bodin Ruáingga militari ókkolóre dóri aiccé dé ibár mazé yó Bengili hoiyóre Ruáinggar uore estemal gorí aiccé dé enanor fúañti ana AK Midiya hoóde ibá Mog bagir midiya dé enanore yó buzá zar buli Ruáinggar kemottún Ruáinggar hórkoti goiyé ARC mazé hoóiye dé yó asé. Endilla AK Midiya ibár torfóttun Ruáingga koumore Bangili lekí aiccé dé enanolla buliyóre becá-becí perecani laiggé dé dó ar mottaye zodi endilla Bangili hoi aiyér dé óile AK Midiya íballa óite endilla midiya naforot gorí aiyé dé ítaralla buli dec duniyar mazé bisar tulí zaibou buliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé Rohingya Tonzim riport. Borma Arakanor Mondu cóoror hañsé hañsé asé dé Cói Oñcéwa Nátala hoóde énanor máze Nakaka 5 militari kaunsilor torofóttun zobordós maijjé dé íbar máze gór 90 foijjonto gór furi luksán óiye buliyóre yó hoiyé. E 2024 Mei macór 9 tarík 4 bazar de thaimor máze becá-becí militari kaunsilor torofóttun górbari furát diyé dé éçe Nátala Mog ókkolor gór furi luksán óiye dé enanolla buliyóre perecani goijjé dé yó asé. Endilla Nátala Mog fara furát diyé dé éçe Yaincong do Pidam Prang Cewa buliyóre yó hoiyé. Endilla Mondu cóorot asé dé bor fulor uore yó hámela gorí aiccé dé ibát militari kaunsilor torofóttun goijjé dé buliyóre yó hoiyé. Endilla 2005or máze Nátala Mog fara ennin boiccé dé éçe 90 foijjonto gór accíl ín sáf gorí furi luksán gorí felaiyé hoiyóre Nátala Mog uggwár torofóttun hóboror máze zanaiyé buliyóre yó hoiyé. Endilla Mondu cóoror 3 mailor máze yó becá-becí ehónor thaimor máze ocánti ól ói aiyér dé éçe militari kaunsilor torofóttun górbari furát de dé éçe decíttar moto ór buliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé Arakan Express report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.